Kuti Mulungu adakhazikitsa kale zinthu zina zimene ungafune bwanji ukatsata mzimenezo zimakhala zotsatira zake. Ngati ndi zabwino zomvera iye, zotsatira zakenso zilipo, koma ngati ndi zolimbana naye, zotsatira zakenso ziliponso. Okondedwa, kumanda kuno mwachidule ndimati ndingochita ngati summary pa zimenezozo, kuti mathero ake nchiyani? Mmene kumwamba amationera si mmene pansi panonso timaonerana. Ameni. Miyambo 1 ndime namba 7 akuti, Kuopa Yehova ndiye chiyambi cha nzeru, zitsiru zimanyoza nzeru ndi malangizo. Ndibwerezenso, kuopa Yehova ndiye chiyambi cha nzeru, zitsiru zimanyoza nzeru ndi malangizo. Mawu ndawerengawa ndimangofuna ndikuonetseni kuti monga ndimakamba kumudzi kuja kunena kuti Mulungu adapereka ulangizi wonena kuti ndayika moyo ndi imfa pakati panu, sankhani moyo. Koma ngati simusankha moyowo, zimene ndimayembekeza kuti ndikhoza kukupatsani sindikupatsani. Tsono funso nkumati, nchifukwa chiyani Ambuye akutere? Yankho lake lina limeneli lakuti mmene kumwamba kumaonera wanthu si mmene ife timaonerana padziko pano. Nthawi zambiri pano pa dziko lapansi timatere, munthu akamachita zoduka mutu ndi mmene ifeyo timamuombera m'manja. Dziko lapansi limalemekeza wanthu wochita zolimbana ndani kodi? Mulungu. Malemba akuma akuti, ngati munthu akufuna kukhala ndi nzeru ndi kuchita bwino mdziko muno, choyambirira aope Mulungu. Ukaopa Mulungu umamvera Mulunguyo ndipo umatsatira zimene Mulunguyo akunena. Ngati sumuopa umamchitira mwano mpaka kumwamba kuti oo, poti suopa ine, ndiye kuti iweyo ndiwe chitsiru. Chifukwa chani akutero? Palibe munthu angalimbane ndi Mulungu iye nkuwina, sizingatheke. Ameni. Olo mutakhala anzeru bwanji, olo mutakhala kuti mmati mkakunga tsinya imakhala ngati mzere wa mbatata pankhope panu, koma simungalimbane Chauta nkuwina, sizingatheke ayi. Moti malinga menu lonse amene mudanyanyala simpemphera, mumadzenga ndinu madolo ndi Chauta, simungawine, sizingatheke. Ameni, sizingatheke. Ena alipo amene amaopseza mmudzi, amati akayankhula iwowo palibenso wina amayankhulanso ayi. Nkudziwa konkuno, koma kumwambako kuli Mulungu mwini wake. Ndiye Mulungu mmene amaonera zinthu kudziko kuno amaona motere: akaona munthu amene amapemphera, akaona munthu amene amanena kuti Mulungu aliko, akaona munthu amene zake amachita motsogoza ndi mukumvera Mulungu, ameneyo amati ndi wanzeru. Ameni. Ndiye akaona munthu wosuta chamba, akaona munthu onyenganyenga, alipo azibambo wena dala amakonda azimayi kwambiri, ali ndi wana akuluakulu koma zibwezi osaleka, moti wanawo pakhomo amati madala akanyenga, madala apita kuchibwezi, madala amadziwana. Oterewa kumwamba kukaona kumapereka mawu owawa ovuta kunena, akuti nda chitsiru. Mawu a chitsiru sofunika lidzinenana ndi mnyozo ndithu, koma mawuwa munthu umadzimveka malingana nzochita zako. Yense wochita mosemphana ndi zimene Mulungu akunena, kumwambako oti kumwambako kumati uyuyu ndi chitsiru, koma kudziko kuno kumati chani? Ni dolo. Wofunsirafunsira azimayi amati ndi shasha, akapita kubawo amakanyadira, nimaloletsa ine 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 eh, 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 iwe ine ine simasewa nimaloletsa kwambiri zedi, umanyadira zimenezo. Dziko lipo, dziko limatero. Akati kuti azibambo abwerabwera kukufunsirani, dziko limayamikira, akubwerabwera fo ndinooneka bwino, ndinokongola. Iwe kumanya iye, ambiri damatero, ambiri amaterodi, dziko limatero. Koma kumwamba kumaona kumati nda chitsiru. Nchifukwa chake kukhala kwa dziko kuno Limaombera m'manja. Ndidanenalo kumaliro kwina, ndibwerezenso pano kunena kuti olotulire ndi ulalikira pano pano ntamanena kuti wokondedwa, tiyeni mowatizimwa, tiyeni tizimwa ngawaphika wawakule ndani wena anigwira ukoko, akanigwira manja tsogoleri, uku ndiye kulalika ukuku, apa ndipo nigwira mtima, apa ndiye uku ndiye ukamba kaya izi ndiye zanzeni. Ndimene dziko limachitira. Dziko limalimbikitsa zinthu zoti kutsogolo kwake zikupwetekani, mpake Mulungu ali ndinu chitsiru. Akukamba chitsiru bwanji? Makamaka ukamazimvera. Ndimati ndinene pano, wena kubadwa kwawo nganzeru bwinobwino, mitala sakadatenga, alekera kuwapangira anzawo nkumanena kuti ah, inu kaya ukhala ndi mkazi mmodzi ndiye kuti muli mbali mwa ubachelor, chifukwa kuferani wo winayo mudzazunzika zedi. Amatero kambakamba ndati iwo ukonzekera kuti akafa winayo adzakonzekera bwinobwino. Ndati atengera winayo, mwadziwa kuti afe ndani? Mwadziwa kuti atsogole ndani? Munangati mukudziwa tsiku lomwe mudzafe, mwezi ndinu wanzeru, koma simudziwa. Zimene dziko limatangwanika nazo nzopanda nzeru. Chitsanzo chino ndichi: kachasutu ndi nthuzi zagaga, moti umatiphera ku gahena. Tchimo lake nchani? Umamwa nthuzi zagaga iweyo, ndo nzeruzo mene mpaka kuti mungati koma uwu ndiye uchitsiruwo, moti nthuzi zagaga zokafera ukanikolera wana nthuzi zacha zagaga, ukanika ndithu kupemphera nthuzi zagaga. Okondedwa, ndiwati ndikambe tetikamalizaona ngati fodya amaveka fungo loyipa ali mchigafa ngausute. Tsono nthawi zambiri osuta fodya amakuti oyipitsayipitsa nkhani yeti amavuta zawo ndi fungo kuti ugwireso mphuno yooneka ngati wachipongwe, ununkha mkamwa, koma ndi uyankhulayankhulanso. Ayi akondedwa, mpake kumwamba kumati koma uyuyu ni ndani amene kuli kumwamba ali kumatera. Inu, alipo anthu ena kunyumba kwawo tii chimweleni katika 90 chani kaya, koma iwowo ku kantini daily. Kumwamba kumalicha soya olima nonse ukadya mahule. Kumwamba kumalicha none ayankani papa ziwamava. Ndimati ndikambe ine, manja ena pano palipo chifukwa chakuti sadatsogoze Mulungu. Kulima amalima bwino kwambiri ndipo amalimbikira izi nifilikoko mama wadzuka kale, koma chiyambire ndi kulima kwawo alibe cholozeka. Mwafunse zimapita kuti? Kodi nene kuti Mulungu yosadalitsa? Amadalitsa ndithu. Zimatha chifukwa chiyani? Maganizo olakwika. Mpake kumwamba kuti amene ndani kodi? Wana wanu lephera sukulu chifukwa choti maganizo wanu mmakonda zopanda pake. Ndimati ndimalize motere. Ena ndiuyankhula panopa Julayi tu anakolola chimanga chambiri. Nukamba pano payi ngati mthumba limodzi latsalirako mwayi ayambanso ukapempha chimanga, koma chonsecho anali nacho. Mbewu anazipeza, mbewu soya matumba ambirimbiri, wonse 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 adagulitsa mbewu, azikatenganso makilogalamu kwa anthu ena, soya wopezapeza ameneyi. Kumwamba kuona kuti ndani amene kodi uyu? Takwezani mawu kuti nda funso udalibe soyayo zoti udzalimaso sumadziwa. Mwaichi kuti awa nani kulawa mvula yogwetsa yekha chauta mphamvu kupatsa chonsecho Mulungu adakuthandiza kuti uleke ukatenga makilogalamu, uleke kukhala mumphawi, uleke kukhala mngongole, koma iweyo chifukwa sudamutsogoze Mulunguyo udagwetsa yese soya ukapemphanso makilogalamu kwina. Ndiwe ndani wo? Malemba atate inu moti abambo inu mudakatenganso akazi wenako ukwatira, mudagula kabulangete kanu, mudagula timbale tanu, mudagula zonse zanu, nukhala bwinobwino, bambo ukhazikike, nukatenganso wena wakazi ambaso wanu ugulaso bulangeteso timbaleso kwinaso. Aona ndani akoda? Mzimene malemba taunena. Ndiwe mnyamata bwinobwino, mnyamata wa dziko, woganiza bwino, amene makolo ako akuvutikira, akulera bwinobwino, zimaso zilaka, koma chodalira upempha tatichunani, tatichunani, ayisawaire tatichunani, tatichunani, pali zeru? Kodi zeru sumeta monga mumetamo? Hayi tere, arumeta mbali, pena ngakakadzidzi, kasusiri, pena chacha. Hayi tesu zimene monga mene. Nuyankhula pano sadakwatire nkomwe. Ife mmachali chimu, asikana ambiri abwino, okhazikika, otakhoza kukhala pabanja, tiwapempherera, chambiri wapempherera, inu zosatengakonso. Chambiri inu wapempherera, iwe ulipera, tikwatira koma mochedwa, tikwatira koma mochedwa, tikwatira koma mochedwa. Kumwamba kukaona ataona ndani akodera. Muzikafuna banja, mutizakafote, thayi yanji yomanga dzolera lowa. Baibulo likuti chitsiru chimanyoza nzeru komanso malangizo. Mpamene pali vuto. So inuyo ndi manini nene. Olowena atakuyamikirani pasachabe mukuchita, kumwamba sikukuyamikirani. Kumwamba kunenabe kuti inuyo ndinu ndani kodi? Ine kuti niyenene pano kuti hey, amayi ndinu achitsiru izikhala bwino. Abusa amene achangonyoza, abusa amene koma Baibulo lata straight. Lanena lo ndipo Baibulo silingapepese chifukwa lukamba zoona za moyo wanu. Ndimene nimuli. Ino amayi anakuna mizani iya amuna mafuta, amuna mafuta nde amunawo kuti akhale chete basi achisini mankhwala. Lero amuna sakaendako amakhala pakhonde basi. Tasunthana baba, asuntha pang'ono. Kuti bwanji baba. Ne mutaserezeketsa mwachetsa zikulira khonde mupindule cha pano lima amakalima okha. Watazika wamuna, amuna nukalima, amunipeza, amunipeza. Amuna nukalima, haya, amunipeza. Amuna tasezeka, wakaziwe akazo chipinjo, poti ndiwe nanso nawe. Sizo le. Ndekani liwe nini? Dziko lapansi limatinamiza potionetsa zina ngati ushasha, koma malemba ali clear. Ngati mwasemphana ndi Mulungu pa zimenezo, mwasemphana ndi nzeru ya Mulungu, mudziveka nokha uchitsiru ndi kupusa. Koma iwo amene avomera za Mulungu amadziveka kuchenjera ndi nzeru. Ameni. Chifukwa munthu wotsogozedwa ndi Mulungu ndi amene amayenda moona mtima. Tapetserani, simudadzilenge, adakulengani ndi Mulungu, ndi wokulengeniyo ali ndi maganizo wake. Kodi ni mali nene munthu amene adakonza wailesi kuti wailesi ikhalepo, ndi munthu akagula wailesi kumamverera wanzeru ndani? Tsono basi zingatheke kuti okagula wailesi mumakala muyo wokonza kuti aya papa udalakwitsa udakatere udakatere ngwazera ameneyi chifukwa ngati uli nzeru iwe ukadakonza yako wailesi kuti unepo nzeru yako. Tsono inu Yehova adakukonza ndi chotero inu mumakonzakonzanso adakulengani wakuda ngaine ndi udziyeretsayeretsanso na ndani amenewa akakonza yanu wake ilengani yanu runanga. Ndeni mafachisoni wotero mukaone amakhala mzungu kumasokokha waku America kumaso manja alibi ndakamadzikanda angakuti wina wakawakana kuti akuka ndani wina iti ni omwe omwewo akakoza zana wake kumwamba kukamaona ndi dziko lapansi umaona mosiyana. Dziko lapansi limati amene ngolani kuti ngokongola koma kumwamba kumatita ndakulenga chotere ne ndi ukoze ukoze lero wewe osadzikoza kale wekha bwanji wewe mpaka kumwamba kuti ndiwe ndani kodi iwe tapenya kuno udadziyeretsa we ndiwe ndani iwe. Malemba ado alikili mwakabiri mpake ngati mukufuna kuyenda bwino moyo mwanu chazeru mungachite kumvera Ambuye basi. Ameni. Chazeru mungachite gonjani Ambuye a ineyo ndimvera nda basi. Maganizo ambiri ku dziko kuno aliko koma ndi maganizo adzitsiru. Maganizo anzeru nandani kodi? A Mulungu basi. Ndi amene mumvere akuthandizani. Ambuye Yesu akuti Ine ndine kuuka ndi moyo, ndipo wina aliyense amene akhulupirira ngakhale amwalira adzakhala ndi moyo, ndipo wina aliyense amakhala ndi moyo nakhulupirira ine sadzamwalira nthawi zonse. Akutanthauza chiyani, okondedwa? Ife amene tikhala mu ubale ndi Mulungu, amene malemba atitchula ndife anzeru, ngakhale titafika pomwalira chotere, nzeru sizitha, umakhalabe ndi Mulungu. Ameni. Apa ndi pamphambano. Ameni. Ponena kuti ukhoza kupita kwa Mulungu kapena kwanda kwa Satana, mpopita, koma chiganizo chakolowera umapanga uli ndi moyo. Ameni. Ukamati munthu ukupita kumalomo, kodi umakazindikira utafika kale? Chiganizo umapangira kuchani kodi? Zakumwamba kuso chiganizo mpangiratu pa pano. Zoti mupita ku gahena muchilosankhiratu musadafe, chifukwa kufako kuliko ndithu. Kaya simpanga chiganizocho kamutani, mukufabe ndithu, mumwalira, muduwa, mupita, muvaya. Izi sizisintha. Ameni. Koma kuti pamene mudzafa, mudzafe muli kale m'manja mwa Yesu, zikayenda. Pobwera ku dziko lapansi timabwera opanda kanthu, popitanso timapita opanda kanthu. Dzulo ndimawuza ena, pali nyimbo ina imene anthu pati kukonda kumvera ndikumanena mawu motsindika, imene lero lino ndikufuna ndigwirizane nayo motere mbali imodzi. Anthu mmanena kuti kamakuwuzani mawu, lapani mtima, mverani Ambuye, mmati, "Ah, kuti ndidzifinyika, mesa moyo ndi wanga, ndidzivutika? Mbokosi mulibe party, mulibe bala, mulibe chamba, mulibe madona." Ine mati mvomere zedidi, mmandamu mulibe party, mmandamu mulibe bala, mmandamu mulibe hule. Koma ngati uzichita zimenezi lero, ukamadzalowa mmandamu ukapita kukahena, ukafa kupweteka kumeneko, ndipo kulibe kulapa. Iziso madziwe ndipo mati kodi tizifinyika, muzidziwa zoti ngati ndisanga kusafinyikako, kodi zotsatira za kusafinyikako nchiyani? Umadziwazo. Ndipo alipo wena amakamba mawu omwewo ali pabanja, kuti ndizifinyika, ndizifinyika. Adathamangisa ali kumudzi kuno ku town, adachokako amasamba giza ku town. Leloli akachita katunga madzi titu pankholosa kuno. Atabwera kumene kumudzi kuno amanyada, aye sapita zisitimadya ku town simadya. Leloli olotherera amawamwa lero, adazolowera moyo, adasintha. Ndiye mukamanena mawu kuti ndizifinyika, umadziwanso kuti zotsatira zakusafinyikazi nchiyani. Ameni. Timabwera ku dziko lapansi opanda kanthu, timachokanso lani kodi? Ndiye kuti zimene zatizungulirazi zisatipangitse kuchoka pamaso pa Mulungu. Ameni. Ngati muli ndi chuma, Yehova adakupatsani, chikusungeni ndi kuthandiza ena. Ngati muli ndi banja adakupatsani, likusungeni ndi kupeza chimwemwe, koma lisakupangitseni kuchoka pamaso pa Mulungu, chifukwa tsiku lina mudzalisiya. Kondedwa, Ambuye adatipatsa gogowa, Ambuye watenga. Tinyoze kodi? Ayi, koma lidalitsike dzina la Yehova, popeza tikudziwa kuti Yesu amene amamukhulupirira adatsogola kale mombolo wawo, adatsogola kale kukawalandira. Ndimati ndinene kwa onse okhulupirira Yesu, amati akamachoka mudziko lapansi, Yesuyo amatani kodi? Amakalandira. Kutsogolo kulibe akambiri, kutsogolo kulibe aprofeti akwanu, kutsogolo kulibe amuna wanu, kutsogolo kuli Yesu mwini wake. Ameni. Ndi amene uja amadziwa ngati kudziko lapansi dali chitsiru, amene kuti ayi, zitsiru zonse gahena, koma ndikufuna nzeru. Koma mbakuti zitsiru yayi. Kodi mukamakhala mabawo muja mukamakambira za azimayi, pa mabawo ambiri akuluakulu amakambako za azimayi, nthawi zambiri za azimayi. Ndaonapo ine akuluakulu enepo, akuluakulu, akuluakulu sedi makambirana tiana sukulu rudutsa, madala ana masuku ano kumadala, anthu akuluakulu umagwira ntchito kumadala, ana amasowa kumadala, mwana dala amene mwana akuluakulu ifisili mbuku bulu. Ndimakonda kunena, mukadzaona azibambo akuluakulu aseka chikhakhali, mudzoti nkhani yopusa yakambidwa. Nga zampira zomwezi mpaka chikhakhali, zambira zomwezi mpaka chikhakhali, mudzati nkhani yopusa yatani kodi? Yakambidwa, imene pagulu sanganene ayi. Stage kwawo sangayankhule ayi. Kundero topetserani. Ambuye wakonda kuti mwa tonsefe apite ndi agogowa. Moyo wawo ubwere kwa Mlengi wake amene adayankhula mawu akuti ndiwe fumbi ndi kufumbiko udzabwerera. Inu ndi ine pamodzi takwanitsa kuyikawo m'manda. Mwina adabwerako m'manda muno sadadziwe adzagona pati kodi pamenepo. Inu muli ndi moyo lero, tsiku lakufa simulidziwa. Chalasa wina chipolopolo chimene umamva phulani nkhali yatsoka mwaterekayo. Lolani Yesu akuthandizeni. Chokani mmoyo okhala chitsiru, khalani wanzeru pakulola Yesu. Moni kulandira Yesu kumakuchotsa moyo okhala chitsiru nukhalani kodi wanzeru. Ndiye musankha nokha, kodi mukhala chitsiru kapena mukhala wanzeru? Azimayi inu amene amakufunsani kwambiri zedi kudziko kuno amati ndinu okongola, koma kumwamba kumati kumaona mati awa ali ngati kaunjika. Wina amayesa, winanso ayesako saletsa. Nde ndaona ine pena wina adapereka kamawu kowawa akuti kodi mwadya tchipisi, muli ndi mafuta m'manja, mukusowa popuputira, pitani pakaunjika muziyangwiragwira zovala, mukagwira zovala zingapo muza m'manja mwatani kodi nzoti zuchitika zamvura kwina apita kucha kukaunjika. Inu muli nkukongola, mukameza chiyabwe inu zikuvuta. Lero mudalira nkhope zooneka bwinozi, ayi zikomo, koma ndimati ndikuwuzeni nkhope zomwezi nthawi zina zimakhala ngati chipwete. Dziko lino limatichotoka avani mtima, khalani wanzeru. Ambuye akuthandizeni. Amen. Tiyeni okondedwa tipemphere. Ambuye Mulungu wathu, gawo lomaliza munatipatsa ndi limene linalipereka kuwatsimikizira chimwenewa, kuwatsimikizira chemwaliwa, kuwatsimikizira abambowa, kuwatsimikizira amayiwa zakuti mmene kumwamba mmaonera si mmene dziko lino likhoza kukambira. Mukunena mawu, chiyambi cha nzeru ndiye kukuopani inuyo Mulungu, koma opusa zitsiru zimanyoza nzeruyo ndiponso zimanyoza malangizo. Ndikupemphera awa akhala akunyoza nzeru yanu kwa nthawi yayitali nadzimveka moyo wa uchitsiru. Ponyoza mawu anuwo amaledzera awawa. Adayamba mowa ali mnyamata mpaka na lero adakamwa awawa. Amagwira maganyu napeza chuma, ndalama zimene iwo amazipezazo pokamwera mowa. Mwini bala adagula galimoto, mwini bala amachena, mwini bala ana ake ali kuma boarding schools. Ana awawa nsilipasi yomwe alibe. Awa alemeretsa wena. Ndi bambo wanzeru bwinobwino mkuluyi, ndi bambo olimbikira mkuluyi, koma minda yokalima yana wake wake umangogonera. Chaka chinonso ngati salapa ugoneranso. Kusa zinafunika Mulungu mumusinde. Ambuye, ndikupemphera chifukwa cha awa amene akhala akunyoza nzeru yanu ndi malangizo anu. Kakaka kwa azimayi, kakakakakaka adawonda nayo mitala mitsemphalaka kuluwa, koma sakumva. Ambuye, ndikupemphera achotsereni moyo umene ayambe kutsata nzeru zanu, chifukwa ngati si choncho mavuto apitirira. Awa amanyoza kupemphera, Ambuye, daily amakhala kubawo awawa, daily kubawo awa awa. Kondedwa Ambuye Mulungu okhulupirika, athandizeni. Bawo sakudya, bawo sisima, miyala sithandiza, ntchuwa ntchuwa zalana adakachita mpaka na lero. Awa athandizeni adzilingalira bwino. Chemwali awa, Ambuye athandizeni Mulungu okhulupirika, ndi amakani, ndi amakani kwambiri pabanja, sakonda kukhala tsinkhulowola akwatirapo kanayi konse awawa. Banja lili mwapatsa mwamwayi, mwamwayi tuzedi, mwamwayi zedi, aliseweretsanso ati poti aona zambiri mdziko muno. Ndikupemphera akhazikeni pansi, akukondeni Yehova. Gulu lonseli Ndikulipempherera, muli zake zake mmene mwambuye ndimtengatenga ndi mtokoma uwu. Atate, achamba si awa, milomo yawo yaumakalewa. Ambuye, ndikupemphera, athandizeni akhale ndi nzeru mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu, kuti akamachoka pano akhale atsopano. Ndikupemphera Mbuye, abambo onse ankhanza, ozunza akazi wawo, osagula zovala za akazi wawo, azibambo awo dzikonda kwambiri, ongoyang'ana za kumudzi kwawo osati kwa akazi wawo, ndikupemphera athandizeni kukhala anzeru. Makolo a mkazi adaberekera mwana, mwanayo ndi mkazi wawo, lero amaphikira, amachapira, koma sawathandiza komwe, kupanda nzeru. Ambuye, athandizeni abwere kwa inu, ayambe kuona izi mu dzina la Yesu Khristu, amen.